Ingdeng trok KKC mahang ke thegani ke talon ponje phan phirang ke mai kang nipong. PMGSY towar badong pen langtuk thipia dak rat cheleng nu tanglu. Dilai Sports Association ningkan phokep ke chok sertalin ke talonamen pen Dilai Interclub Football Championship angdung kiti ke pathu pon. Karbi Anglong live praitang birta long peneli sami beauty bepi pine birtang tonpen arjuponitha. Kidam tang ningkan surihini rakre serkep aningkan hutpen KKCA mate Karbi kurusar chingrumame amahang pathek pondet pen pining ningkan surihini ra inkora plia ningkan nang choksi ingdeng trok KKCA mahang ke thegani kitalon ponje phan phirang kia mai kang nipong. Lason si kuru avete nim rengon e nim avete jutang rengon e puathe pian ponsi Karbi kurusar chingrumame mate KKCA tumpen nonang kileji niphai kre trokani volong komaji pathua klamalong ingdeng trok KKCA amahang ke thegani ke talon ponalong nim ke kroi bang phu bang phia tum do antame nanga chitong dunje phansi KKCA mai phu teron pongsi mate dhan sing teron pen ningje pong non ke bang ji volong koma jelong nele tum ingdeng trok KKCA amahang ke the ke talon ji chisik chedang pon edlo lesi aporte bokhello non ke bang ji urmier ni mate chiti kre trok arnia bangke itu la somai arni siap harman padu ponji lesi kaddo kawe alam ki pudam je bangke haja simet litu makar bia khaya bang upia potsi ning sia wedet ma lasi kaddo vita kaning je ke ong lasi nili tum KKCA pen ritar liblo kachini dam bangke itu makai ke arnam arni apan karkli ka phejo tum je simet non ke ong ke karkli ka phejo si ke ong lese karkli ka chatong dam sapso gamlong bang tum la hor han anam han panong po ala ijun ka phrang dun ro lese karkli pa phidun ro song si thaklong lama si non la kurusar tong phan ka churingri mate ka chingrum ka chipangrum abang ke lahelo kurusar tong phan churingri ji karkli ka phejo abang ke arna malama kam ke kurusar tusi Lapenon KKCA amahang ke thegani ke talon ponalong aluhiaman peng pen kachu phapon Karbi no Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang man peng aluhi Karbi re cholong sing Ronghang MP Amar Singh Tiso EM Madhuram Lekthe lapen Rup Singh Tikathar tumpen danglok pinangan abang phubang phiatum nang chetong dunji pusi KKCA kongchun bang Wilson Tiso pen ningje pong Bang sora ramai pialong ni tum kachu phapon lake man peng ke do ke hai Doktor Kamronghang CM alang lipam si aluhi sar puang papon lo si non bangke kuru sartum der kaching rumah long bangke don mekal surita ahok lahon itu manim pereng nang jila pen kuru apan itum ta kacrap dunake nang sot puisi ajira roy ason matha pen na itum kuru lo mate karbianin ke pereng ji kuru tum kaching rumah nita nang cetong dun pet popusi nili karbi kuru sar ching rumah mailong akong chunbang ahin pen nang chuning ri padik krim lo karbia khay arab do arna phastame itum metang nim siding pir thia dangalong kiri ke sang kapacetang nun jia ke manglong bolong kom aji sport complex News report Karbi Anglong live Arlong kilok kiroya joini pen badong pen langtuk thipi ka cheleng PWD tovar hengnu bom tanglo Ahuli se porli tum havar haparalong kimisena tovar kawi pen hithi borwalong pen chenglok kisokyun e baha se kachilang hemalong an kachi ponje phan avar sai kisung ko anuni bangso avar sai kisung ka kimu dam nang ko kathike jasimet mesena tovar rong rubar lolong kawidet pen joglo donatum bonta ason pen bangke rona ason pen bangke sorsana bonta lahe huye bangke ratcharialong ki pathu isialam lutema
arong tina havar tin rara tovar akisung kewang bomalong ilituma hem thikubalong PMGSY scheme penajo asap akisungan ki ilituma havar tinalongta akijoy longlu labang sovar sai sorkar nangki pilake ilituma kupailo lapuana tovar ragjoy ke kilong penangbong non ke ilitumang bongsi tovar phalang no daklo donatum labang suang the kilong ponake langtuk thepi pen badong rongsupi ada kacheleng PWD tovar alam tangte langtuk thepia rong asor alam penle arjupon sinai Pintar hini langtuk iti mate padong isia sarkar atum apang hu nitumge toar kawe langbung langpet phat aju sikidam penil tum penan ti pedulong pen ini tuma bang pintar hini ki thomben pu black tokin pu tu hang nulo pen non black topping sarkar temil tum hanang kilo pen kasalam tang non kan phowelang kasalam tang pi non black topping po bang barosaka taban tine baro saka taban tero taka taban amasing dangin itu ma longke lan kan pho black topping nga longke non kahinu dukok lo ansi ko solo mala so bangke ni dita wa khadalo dita mela bangke isi highway takali purwi takali amasi ronga yu nang gerab ali chona amasi non se ali hanu thailo labang so da tovar phan kidam ta por rat ning kachithe ko anonelo sitanon ke ning do kame kri klojok jelo donatum center hini kacheleng bangso tovar non ke tovar hengno bom tanglo alam bangke langtuk thepia center long arlong kilo ki phurponalong dampar ke pachhela pen mesen tovar phalang no etlong labang so puthak tovar kaching honara tum pen ningduk chipia birta longpon rong rup ki song ke boy that isi pen isi ahavar rat kacheleng inti pen man thua tovar inut banghini tum arlong kilo ki phura behamen pen tovar ke phalang no pilake madule choklem sita me thanga he marit kachipia tenglo binong birta kilong pon tengke labang so tovar long pen arlong ki roi pon lake langtuk thepi dat kali halapu hamren constituency alo uma halang sualong penta nang roi bom birta si klangpon athi labang so tovar arlong beha ke klema bang phuatum ajui tha tovar ki phalang nu pilake rarapap ang horsi long popusi chirok togara tum ningtuk chipak langpon news report rombong terang napen hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live Lakhain Koraisi Borjan Constituency along Dilai Sports Association Kidamtang Padokrisir Kebra Troxi Kebra Planning Kan Kiseng Ponalong Kichengsi Mai Phuki Khilake Joysing Timung Lapen Chunbang Lake Tuseswate Rangatum Henlo Lasopen Dilai Sports Association Ningkan Phokep Kichok Sertalin Kitalonamen Pen Dilai Inter Club Football Championship Angdung Kiti Kipathu Pon Lason si Dilai Pathu Klamalong ke Pathu Kang Puponalong Aluhiaman Pen Kachitongdun Karbi Anglong Thomas Council EM Surjo Rongphar Ingpu Pidunsi Angdung Kiti Pathu Paduponlo Lapen Dilai Havar Pen Kadukavi Team Krehinian Chitongsi Angdung Kiti Kichapale Pona Team Lake Cleared Up Football Club Lapen Jirpo Chingrung Football Academy Tumang Bongsi Pathu Chipho Ponlo Kipathu first half a hood Puputa goal chipi ponune detlo Bonta second half a hood Cleared Up Football Club Pen first goal Thapa Prangsi Kijura Poranta Jirpo Chingrung Football Academy Pen Kachitu Nederajo Cleared Up Football Club Tum Chepa Hai Pondetlo Kichengsi ki hainong e lapen adun thu ki hainong e trophy lapen tangka aluhia tumari deng pen pajir ponlo Player of the tournament Longkiri Lekthe Jirpo Chingrung Football Academy Pen Best Goalkeeper Chingrung Tisok Cleared Up Football Club Lapen Highest Scorer Shankar Kro Dilai Football Academy Pen Discipline Team Aturkini Football Club Tumaphan Prek Chamanong e pajir ponlo Angdung Kiti Kipathu Ponalong Kachitong Donaluhi DSA Dunmai Phu Bidya Singing Leng Chunbang Harlong Bing Leng Founder Chunbang Tuseswar Terang KSA Dilai Head Branch Maipu Waisong Terang Chunbang Brojan Hanse KSA BRC Dunmai Phu Nobin Rongpi SGB Bhagya Teron Hundor Bay Ratsai Klembang Ansong Belapen Pinangan Kithe Kidingatum Chitong Dunsi RD Pidunlo
Dilai Sports Association chunbang harlong bing lengpen nangki pachini dun thuke non puthot inter club women football championship sitame pangcheng ponthupit poputa nang pachini dun thu Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Koilamati along Students and Youth Council Bukatan District Committee Ameipu Edison Lekthi Kongchunbang Rupsing Phangcholapen Halapu Students and Youth Council Tirpia Kongchunbang Suresh Togbetum Sodak Pen JJM Scheme Pen ki claim pontang adim anta arona tang teng pen claim paminang jipusi phirangkia mai ki do ponahut Sodak Pen pachini pon JJM Scheme Pen ki juna lang mesen lapen ing thir jir pen ki jun longja phan Sorkar Pen inglong havar ki dup lapen thoi ki do rong along ke pinang anadim ke ki juna lang misen ki longje phan JJM Scheme Pen claim pondolo La solong pinangan ke dak nilip constituency ang kang lapen Karbi Anglong pinang anadim along ke JJM Scheme Pen kaselam pona sai ki sai oyadim theklong do La so dim mesen pen apen arona tang ateng pen sai claim pon paminang ji jongsi contractor mate supervisor tum sai ki claim arona tang ateng pen claim pami mi pulote tarlip nang pokpo kalite mukupine RTI jog get pen aphi ke chok chera pen kichu panglima bang phwa phan chini dat pulote adai mi thangsi che anangji pusi phirangkia me ki do ponahut Students and Youth Council song tum JJM along contractor tum lapen arpu ki do tuma phan pachini pon non elitum Karbi Anglong mate Assam angkang along elitum theklong Jol Jivan Mission JJM labang so scheme along abangke elitum ke theklong abangke nahokta labang so scheme ki misen lapen ki chok lim pen asai ka chiklem lapuson theklong le posi elitum Student and Youth Council Bukajan Arok mate Bukajan District Committee lapen Central Committee pen Chelangsi pini labang so mai along pen jitu labang so scheme along ke claim a contract kelong abang pu pen jitu labang so along kuson lapupo pension taxi la so kudanat ma ke claim labang so dem along chelang dun pu lapen chelang dun pame po pusi pini labang so mai pen nilitum alang litum han chuning rilo pipot ma ulo dangte non labang so sai bang ke oi sai de si theklong si ke bang jilang apora bang ke nang litum labang so sai mesen pen ka chiklem jong si theklong le det ulo dangte nilitum asong hin pen bang ke labang so ice cream aphan mate labang so department phan bang nilitum RTI bang ke jok ponang kok si labang so jok je aprang si nang litum aphan nilitum asong hin pen ka chuning ri mate nang litum aphan ka pachini bang ke lai helo si RTI jok det penapi nilitum kapre ga step ke deng tu lapen ka kupine nang litum aphan akan mahok dokok pulota hala bangane litum asong aphan mate nilitum aphan akheng no akejong kavedaji pansi nang litum aphan pachini Koilamati pen Samsonic T Karbi Anglong live Japra langso jutang aklamalong ni hangdon suri jutang hawarame atum pen patir piponsi kiwangji ingdeng thongke brahini hawar Karbi risonim soronga je pharman mesen mi pen pachun pon thekja phanpura tirikamame kiseng pon Lason se me chari pon edison terang mephu tirikamame lapen aluhi pachini pon laichaning leng chunbang tirikamame adunthu aluhia man pen MSc sangpi kadom terang pi Karbi Thomas Council Silarson Rongpi Board Chairman Lokhiram Rongpi Robi Rongpi Hunaram Singh Naram Parta Manpeng ke doki theki dingatum chitongdun Lapen ka chitongdun jutang ka ching hona korte injir do anatum pen chingwai chingsai chedon sarponsi ingdeng thongke bahini ZKYF Reception Committee Mephu Edison Terang Chunbang Laichaning Leng atuma phansi ingwai pong Aduntu San Chomate Subcommittee do anta sengponsi kibangji ingdeng thongke brahini Havar Karbi risoning soronga je aliralon pen kitalon pachun pon thekje phan RD doklong pen chithan chimum ponsi memesen pen chunpong Sangti dipen project terang Karbi Anglong live Pinya birta kelo ponsi kang ton poniglo karton